dek no duduaknyo. Pai batawa bana dek di dalam rumah. Pai namo bintang dek dalam sayo duo tabang. Sitiak urang di rantau. Sampai urang pulang sampai pagi urang pulang. Sitiak urang di pagi. Samo-samo babintang, samo pulang di pagi. Dari bodyguard, bapasan saketek dulu ka patai di malam kini. Patai, ya. Kalau lah dapek sawer, uda denai, uda denai. Kalau indak, niang niang jo. Dari Abang Rudi sajo lun dapek. Oi, alah tujuah baleh kali kito basuo. Oi, sadenai Abang Rudi paritongan akek. Kalau kalah ari bantuak piti ka baraso, tagalah sikian urang di rantau. Sampai uda pulang, sampai pagi lah basurau, tagalah sikian urang di tapi. Inyo sabana bujang, tapi jo alah bani. Oh, dari bodyguard, bapasan saketek dulu ka patai di malam ko. Patai, baa pulo ka bagiah patai tu uang sirah, ya. Tapi patai lah punyo uda denai. Oi, Abang Rudi dari dulu itu gaya. Oi, nan abang itu gaya malam ini. Oi, nan di dalam talalu pulo antinyo. Indak samo, kok beda uda iri. Kok beda uda iri, kok suko inyo katokan. Indak samo jo Abang Rudi antok-antok sajo. Katukang tantuang malah denai tantukan. Abang Rudi ane ado sukai pakai juo. Ayolah, ayolah, urang manonton. Jauah jauah ati, ayolah, ayolah, tibo. Andai ganjil pulo dari Meto Mason. Sawer, sawer, ayolah, musuh pulo. Tabang lama layang, ayolah, urang di kapal. Biar indak pulang, lamo mahimbau-himbau. Tabang lama layang, ayolah, kota tinggi. Tolong kini abang indak kata nangih hari. Sabanta. Dari bodyguard, ka patai baliak dulu sapantun. Saketek pasan dulu ka patai. Kato bajak ka basabuik dari pantun dendang nan sabanta ko. Indak tahu bana patai yo. Urang nan antok-antok ko nan babayo patai. Ka pasan dari bodyguard untuak patai. Baa dari ini? Ah, kah. Bagus nak patai, patai lah. Nah, tu. Set lagi dah. Gara-gara lampu ubah. Dari ini. Kalau so itu baru identik sayo bana. Sabab masalah salah ko. Pai nan ibarat tempat urang bakaja. Apa dulu itu nan datang, kironyo datang orang lain. Titi orang di datang. Terus udah pulang sampai pagi awak bapulang. Oh, sabanta. Ya, naik dia nak sapantun di malam kini, basabat dari itu, bodyguard nak ka magiah pitih merah sabanta lai untuak dia. Ko baso dari Dairi untuak dia. Lanjut, katek ka sabanta. Kalau inyo tahu gila ka maragian, capek lah capek, baa bang tarusuang. Sabanta tu alah Dairi nan maragian. Kini ko tibo jatah bang pulo. Abang lama sayang, sekian kalau di danau. Usai tak pulang, dia sampai basurau. Abang lama sayang, itu kalau di sini. Usai tak pulang, lepas cari ganti. Dari bodyguard bapasan ka Daeri di malam ko. Daeri, awak kalau maagiahkan sawer ko indak samo jo Daeri doh, yo. Awak maagiahkan sawer ko ka nan langang beko nyo. Indak ka nan rami doh, ka nan langang diagiahkan sawer. Ko pasan dari bodyguard. Sabanta, dari Daeri, bapasan ka Nia Gaduik di malam kini baliak dulu. Daeri, abang bodyguard maagiah sawer pitih balanjo untuak Nia beko hari ka pagi, yo. Asa lai mangkato di hari ka pagi, basaba den Daeri marantinya. Kalau baru Daeri ka mambari, bagoyang dulu mako kalau tanyo namo. Yo, dari bodyguard, bapasan saketek dulu untuak Nia di malam ko. Iyo, model tu bana Gaduik, yo. Kalua paluah dulu, baru kalua sawer. Kalau ndak kalua paluah Gaduik, baa lo ka dapek sawer. Jariah jatuahnyo. Sabanta lai paluah tu kaluakan, malam aku abang tu malam ko. Lai takana batua di pasaman, bakalua paluah enak manarimo. Itu bedanyo Daeri jo Bang Rudi. Daeri kok maagiah tantu bariak dek inyo. Oi, bangko den ai baniaik lah jo Daeri. Lai sabana iyo inyo. Dek Abang Rudi caliak lah malam kini. Lah samo ko dari Daeri manarimo. Tingga di Daeri jo kini. Kalau Abang Rudi bakarajo dulu batarimo. Yalah, untuk ditinggalkan dulu. Cincin datang. Mari kita babaca. Kita tukar pulang pandangaran kita di malam ko dulu. Berikuik, lagu Alaizan.